Wann s de de Match kucks, méi onglécklech een deen do oder Punkte verléiere kanns de jo elo net maachen. Do war d'zweet Hallschent virun allem d'Saach am Grëff, et huet just den zweete Gol gefeelt. Jo, ech mengen mir hunn awer e gudde Match gespillt, mir hunn ëmmer probéiert Fussball ze spillen. Mir waren och iwwert hinnen, dat war ganz kloer, mee leider virum Gol ware mer net efficace genuch. Mir haten d'Golchancen do leien, hunn se net erageschoss an dann si mer eben bestrooft ginn vun engem, si zu 10 gespillt hu géint eis, mat engem domme Gol, wat net dierft geschéien. An elo, wéi ech virdru gesot hunn, du spills hei elo bei dengem Veräin an denger Heemechtsstad. Wat, wat ass dat fir e Gefill? Du has et virum Match schonn an engem Interview e bëssen ugedeit. War eppes Besonnesches, och wann elo de Mëtten um 4 Auer natierlech net esou vill Leit do waren wéi leschte Sonndeg. Jo, ma ech mengen, ech hu mech doheem gefillt. Et war wierklech, also et ass e gutt Gefill doheem ze spillen. Jo, wéi gesot, leider waren elo net esou vill Leit do, mee awer flott kënnen hei ze spillen. Ech mengen, mir hunn och eng schéi Tribün fir d'Leit an et war wierklech flott, jo. Hat den Trainer der erlaabt den Derby kucken ze kommen e Sonnden? Nee, leider net, nee, do ware mer am Stage, jo.